ويسمعنا وينفعنا اللهم ضاعف لنا النفع واكتب لنا عندك الإرتقاء والاعتلاء والرفع فإنه لا يُخفض من رفعت ولا يُرفع من خفضت وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت ومن يُهِن الله فما له من مُكرِم ومن يُكرِم الرحمن فما له من مُهين Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah Wa la hawla wa la quwata illa billah Pemirsa Nabawi TV yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah kembali lagi dalam program Kupas Kalam Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid Di mana kita dalam program ini akan mengupas dan juga mengambil ringkasan intisari daripada tausiah Guru Besar Al Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid yang disampaikan oleh beliau rutinitas setiap malam Jumat di Tarim Darul Mustafa Hadramaut. Yang mana dalam hal ini beliau menyampaikan bahwa pentingnya rasa cinta yang sesungguhnya dalam menjalankan kehidupan ini Cinta kepada Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebuah simbol daripada kemurnian dalam beriman kepada Allah dan juga sebuah simbol daripada ketauhidan yang begitu sempurna. Maka seperti biasa beliau memulai dengan alhamdulillah dan hamdalah rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di mana kita telah dikumpulkan kata beliau dalam perkumpulan dan juga kita telah diperdengarkan dengan sebuah hal-hal yang begitu mulia dalam perdengaran kita ini maka selayaknya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah semoga Allah Subhanahu wa taala menuliskan daripada uh, diri kita di mana kemanfaatan dan juga mengangkat derajat kita dan sesungguhnya dialah Allah yang senantiasa mengangkat sebuah Uh, kemuliaan dan tidak akan pernah menurunkan daripada kemuliaan tersebut dan kemuliaan yang sesungguhnya adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala dan juga kami berharap kepadamu ya Allah dalam permulaan tausiahnya beliau pun berharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar uh, kita diberikan kemuliaan maka tuangkanlah kemuliaan ini kepada kami dengan keagunganmu dengan keagungan baginda besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga lengkapilah daripada kenikmatan-kenikmatan yang telah kami rasakan daripada keimanan dan keislaman dengan kesempurnaan hal tersebut untuk kita semua yang hadir dan untuk semua yang mendengarkan daripada tausiah tersebut. Wahidat yang mulia, Ya Allah, yang maha agung, yang maha memberi atas segala permintaan daripada hamba-hambanya. Lalu beliau pun memulai lagi melanjutkan daripada tausiahnya menjelaskan dan semua yang mengagungkan daripada Uh, hal yang tidak berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala mengagungkan daripada bawaan makhluk-makhluk dan juga daripada kekuasaan-kekuasaan yang menyimpang daripada keagungan Allah Subhanahu wa taala maka sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang membawa daripada kezaliman ya membawa adzulmah membawa daripada kezaliman dan juga mereka yang mentelantarkan keluarga mereka, wanita-wanita mereka, istri dan anak mereka daripada hal yang menyimpang dari jalannya Allah dan Rasulnya. Mereka lebih memilih untuk mendekat kepada kufar, mendekat kepada fusak, memilih untuk mengikuti simbol-simbol mereka, maka sesungguhnya mereka telah membawa jalan kezaliman. Quranan Arabinya. وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرى فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما رب زدنا علما رب زدنا علما رب زدنا علما وارزقنا فهما وجنبنا الظلم وآفاته عزنا بقربك وبطاعتك وبمعرفتك وبمحبتك يا أكرم الأكرمين فأهل ذلك هم أهل العز الأبدي الدائم الثابت القائم من غير انقطاع إلى الأبد أهل العزة بالذي لا يفنى ولا يبيد ملكه. kezaliman hal tersebut adalah yang begitu buruk adzulmu dzulumatun yaumil qiyamah seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya kezaliman adalah sebuah kegelapan kelak di hari kiamat yang mana orang tidak akan mendapatkan penerangan daripada kehidupannya di akhirat jika orang tersebut hidup dan senantiasa membawa kezaliman dalam kehidupannya naudzubillah min dalik dan barang siapa yang berbuat amal soleh, mereka tidak perlu takut akan kegelapan daripada hari kiamat. Sesungguhnya mereka yang mengikuti jalan petunjuk Al-Quran, mengikuti jalan petunjuk baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka akan mendapatkan daripada penerangan di hari kiamat dan semoga Allah subhanahu wa taala berikanlah kemuliaan tersebut kepada kita semua dan Semoga Allah Subhanahu wa taala menambahkan ilmu dalam diri kita karena sesungguhnya ilmulah yang akan memuliakan kita dan akan menerangi daripada kegelapan di hari kiamat kelak. Dan mereka orang-orang yang mendapatkan daripada keagungan tersebut mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala akan dihadapkan di hadapan Allah dan tidak uh, didapati apapun yang dapat Uh, merusak ataupun menyingkirkan posisi mereka dari kedekatan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala dan orang yang betul-betul dalam beriman dan juga uh, bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala adalah mereka yang betul-betul dapat mencintai kepada Allah Subhanahu wa taala dan untuk Allah Subhanahu wa taala mencintai apapun yang dimuliakan dan diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala terlebih khusus Memuliakan dan mencintai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena sesungguhnya cinta terhadap Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah kecintaan yang paling pas dan pantas bagi seorang hamba untuk mencintai kekasih Allah subhanahu wa ta'ala Baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kecintaan kepada Nabi Muhammad adalah tanda bukti kecintaan kepada Allah dan cinta terhadap nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanyalah untuk Allah Subhanahu wa taala dan tidaklah mungkin kesempurnaan cinta terhadap nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali juga ada di dalamnya kecintaan terhadap ahlul bait dan keluarga baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabatnya baik dari kaum muhajirin dan ansar dan seluruh para pewaris baginda besar Muhammad SAW dan kecintaan terhadap semua pengikut yang mengikuti ajaran baginda besar Muhammad SAW dan jika iman seseorang dalam posisi yang kosong dari cinta terhadap uh, Nabi keluarga, para sahabat dan muhajirin ataupun ansar, maka mereka adalah orang-orang Yang tidak memiliki keimanan yang sempurna, bahkan bisa dibilang keimanannya tidak pantas, dan e, hakikat dari tauhidnya pun tidak sempurna bagi dirinya, karena Nabi SAW mengatakan, "Tidaklah e, kalian yang mencintai daripada kaum muhajirin dan ansor, kecuali kalian adalah orang-orang yang mukmin, dan bagi mereka yang membenci kaum muhajirin dan ansor, mereka adalah orang-orang yang munafik." Seperti dalam sabda Nabi SAW terhadap Sayyidina Ali bin Abi Talib, tidaklah beriman mereka yang uh, sesungguhnya beriman mereka yang mencintaimu dan keluargamu. Dan tidaklah beriman mereka yang membencimu dan keluarga keluargaku kata Nabi SAW daripada sabdanya terhadap Sayyidina Ali bin Abi Talib, yaitu tidaklah uh, tidak, tidaklah keimananmu, tidaklah beriman orang-orang yang membenci daripada dirimu dan keluargaku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lainnya menjelaskan tanda daripada keimanan adalah cinta terhadap ansar dan tanda munafik adalah di saat mereka membenci daripada kaum ansar dan yang mencintai yang dan yang mencintai kaum ansar adalah orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan banyak sekali uh, perihal dari sabda-sabda Nabi mengenai cinta terhadap kaum uh, salihin dan uh, para sahabat serta keluarga Nabi SAW adalah tanda daripada kesempurnaan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala dan hakikat daripada tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu jadikanlah tujuanmu dalam menjalankan uh, kehidupan ini dalam menjalankan tujuan kecintaan ini yaitu uh, untuk mencintai dan beriman serta mengikuti apa yang dijalankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan jika terdapat daripada pikiranmu yang menyimpang daripada hal ini menyatakan cinta yang sesungguhnya tidak perlu dengan mencintai mereka tidak perlu dengan mengikuti mereka dan hal-hal uh, yang semacam ini yang dapat yang datang dari diri kalian ataupun dari orang lain ataupun dari ahzab ataupun dari hal-hal yang di luar ajaran baginda saw maka itu sudah pasti adalah sebuah kedustaan dan kebohongan dan sebuah kesesatan yang perlu kalian tinggalkan Jangan kalian percaya, jangan kalian ikuti ucapan-ucapan semacam itu Yang menjauhkan kecintaan kalian terhadap keluarga, terhadap uh, sahabat Dan semua yang berkaitan dengan baginda besar Muhammad SAW Dengan dalil-dalil yang disempurnakan Daripada dalil-dalil agliyah Mengenai rasional seseorang dalam memahami adillah tersebut Dan juga dari dalil-dalil yang langsung disampaikan oleh baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai hasilnya adalah inti daripada kecintaan tersebut sampai kecintaan mereka terhadap sesama kaum mukminin karena itulah nabi sallallahu alaihi wasallam mengaitkan cintanya terhadap dirinya terhadap uh, para keluarganya terhadap para sahabatnya dan terhadap seluruh kaum mukminin adalah tanda daripada keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidaklah masuk surga sampai kalian beriman dan tidaklah sempurna daripada keimanan kalian kecuali kalian memiliki rasa kasih sayang terhadap kaum mukminin sesama kalian. Dan kalau cinta uh, kaum mukminin maka jika kita diperintahkan untuk mencintai para kaum mukminin daripada orang-orang mukmin, orang-orang muslim yang ada sekitar kita, mana bisa kecintaan terhadap yang uh, kaum mukminin tapi tidak mencintai asalnya yaitu Nabi besar Muhammad ataupun para pewaris dari baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ini adalah asal dan mencintai kaum mukminin adalah sebuah cabang daripada cinta terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tidaklah hakikat keimanan seseorang kecuali dengan hal-hal semacam ini. Tidaklah mungkin keimanan akan sempurna dan inti dari keimanan adalah dengan hal semacam ini. Semakin luas pengetahuan mereka dan kecintaan dan kedekatan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala semakin akan tahu hakikat dan daripada kecintaan dan asal kecintaan hal tersebut dari para anbiya dan mursalin dan para pewaris daripada Nabi SAW sampai terlihat bahawa kesempurnaan dalam rukun iman yaitu dengan beriman antuk minubillah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala yang pertama adalah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala yang kedua antuk minubillah wabil malaikatihi dan seluruh para malaikat malaikat Allah Subhanahu wa taala yakni dengan kita memuliakan mereka mengagungkan mereka menjadikan simbol daripada keimanan kita harus dengan beriman dan memuliakan para malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala lalu Allah Subhanahu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan lagi daripada uh, tanda keimanan atau daripada rukun-rukun iman untuk minubillah wa bil malaikatihi wa bi kutubihi dan dari kitab-kitab yang di diturunkan oleh Allah. Kita harus mengagungkan daripada apa yang telah diturunkan oleh Allah dari Al-Quran, Al-Karim dan kitab-kitab yang terdahulu yang lainnya. Kita mengagungkan Al-Quran dan kita menyimak apa yang di dalamnya dan percaya apa yang ada di dalamnya. Jika seseorang tidak percaya ataupun lebih memilih menyimak dari hal-hal selain Al-Quran dan lebih memilih petunjuk selain dari Al-Quran dan telah mengikuti sebuah perjalanan selain dari Al-Quran maka tanda keimanannya yang begitu buruk dan rusak daripada sistem keimanannya. Maka karena itu penting saat kita mengenal hal semacam ini bahwa kita harus beriman karena uh, kita mengenal Al-Quran dan mengikuti apa yang ada di dalam Al-Quran. Wabil malaikati wa wabil rasulihi dan juga daripada rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala setiap rasul yang diutus oleh Allah wajib bagi kita mengimani mereka, mencintai, mereka mengagungkan, mereka memuliakan mereka terlebih khusus daripada pemimpin para anbiya dan mursalin begitu baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hal ini dapat kita ketahui semua daripada apa yang dibawakan oleh baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka Setelah kita mengenal dan mengimani dan mencintai para rasul yaumil akhir wa bil ghadir khairihi wa syarrih dan setelah iman akan kepada malaikat kitab-kitab dan rasul maka ada hal yang besar yang Allah janjikan yaitu hari kiamat hari akhir dan di dalamnya terdapat al ghadar khair wa semua ketentuan Allah Subhanahu wa taala maka di atas itu semua ada kuasa Allah dan ketentuan takdir Allah dan tidak ada yang mampu dapat merubah apapun dan yang menafsirkan dan menjelaskan akan hal ini semua adalah baginda besar Muhammad SAW. Alaihi Wasallam. Kalau bukan Nabi Muhammad yang menjelaskan akan ini semua, maka kita tidak akan mengenal dan kita tidak akan bisa mampu beriman dengan sesungguh-sungguhnya daripada keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka karena itu Ikutilah apa yang disampaikan oleh Baginda besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam untuk mengikuti hal-hal yang dibawakan oleh Rasul Shallallahu dari sumbernya dari Allah Subhanahu Wa Taala dan harus kita tinggalkan semua hal-hal yang baru yang mana mereka uh, menyebut sebagai pengikut mereka adalah pengikut yang sah pengikut yang benar mengikuti daripada kekuasaan Baik itu pemerintahan, baik itu pemikiran-pemikiran yang baru, baik itu dengan mengikuti uh, daripada uh, sebuah ahzab ataupun sebuah pemerintahan yang kiranya menyimpang dari jalannya bagi Nabi besar Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam maka tinggalkan. Iman kita, iman yang kita imani kita ambil dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beliau telah mengajarkan hakikat dan kesungguhan dalam beriman kepada Allah subhanahu wa taala. Lalu dalam kesempurnaan iman tersebut dan hasil daripada iman tersebut adalah dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-mu'min seorang yang beriman kepada Allah subhanahu wa taala adalah man amana minan nas. yang mana dapat menjaga dari orang-orang ya, yang dapat menjaga terhadap orang lain daripada sisi kehormatannya daripada darahnya daripada hartanya dan kemuliaannya yang dapat menjaga hal-hal tersebut terhadap orang lain tidak menyakiti tidak me, tidak merusak tidak mengorbankan darah orang lain dan lain sebagainya inilah Kaum mukmin yang sesungguhnya, mukminin yang mengikuti keimanan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mencintai Nabi Besar Muhammad dan mengikuti semua petunjuk yang dibawa oleh Baginda Besar Muhammad sallallahu <tuh> alaihi wasallam. وست اشهر فوق المياه لولا عنايه الله وعين ترعله تكسرت السفينه. مش تكون هذه السفينه ولكن قال ربكم تجري باعيننا وحملناه على ذات ألواح ودسور تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر وإلى شهر محرم ستة أشهر والمئة ثم قيل يا أرض أكل ويا سماء وغيظ الماء وقضي الأمر واستوت على الجود قال ربنا يذكرنا هذا إنا لما طغى الماء حملناكم كفر Safina itu, kami naik. Mereka, kami kena. Di asalabel yang safina, tiada seorang pun dari kami yang tidak berada di asalabel yang di safina. Zuriat mana yang kami naik? Dia adalah seorang yang berada seorang yang berada adalah seorang yang berada Mereka yang berada di safina, dia adalah seorang yang berada mereka yang berada di safina, dia Padahal sesama mukmin, sesama muslimin akan tetapi mereka merasa takut akan kehormatan mereka akan akan uh, harta mereka akan nyawa mereka karena adanya kaum mukminin ataupun mereka yang menyebut sebagai keimanan di dalam dirinya akan tetapi membuat resah di hadapan orang-orang dan Beliau memberi tanda-tanda keimanan la yu'minu ahadukum hatta uh, hatta yuhibbu eh liakhihima yuhibbu linafsihi tidaklah beriman di antara kalian sampai kalian dapat mencintai untuk saudara kalian apa yang kalian cintai juga untuk diri kalian dan tidaklah beriman di antara kalian sampai kalian menjadikan uh, kecintaanmu terhadap diriku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada orang tuamu dari keluargamu dan dari diri kalian sendiri dan begitulah daripada hakikat-hakikat keimanan yaitu perlu sekali untuk mencintai sesama kaum mukminin, sesama kaum muslimin dan juga memuliakan kaum mukminin dan lebih terlebih khusus mencintai baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitulah hakikat daripada keimanan dan tidaklah sempurna kecuali kita betul-betul dalam mengenal apa yang dibawa oleh baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita tahu dari Al-Quran dan daripada baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan daripada kisah-kisah yang dibawa oleh kaum salihin mengenai tanda-tanda dan kesempurnaan daripada keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala dan kecintaan kita terhadap mereka semuanya. Kita tahu bahwa iman sangatlah penting dalam hidup kita. Sangatlah penting dalam menjalankan sebuah proses kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu, ayolah untuk memperbaiki dan memperkuat daripada iman dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita telah mendengar tentang kisah dan kehidupan Sayyidatuna Fatimah yang mana dilahirkan daripada uh, bulan ini yaitu disebutkan uh, hal ini disebutkan satu minggu yang lalu yang masih dalam posisi daripada hari atau bulan kelahiran Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra yang disebut sebagai pemimpin para wanita di dalam surga dan pemimpin seluruh para wanita dan dia adalah sebagai sebagian daripada baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan di dalam uh, hal ini semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan para wanita kita, istri kita, anak-anak putri kita dan lain sebagainya dari keluarga kita menjadi para, para wanita yang masuk daripada penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala bersama Sayyidatuna Fatimah Zahra untuk mengenal dan mengetahui siapa pemimpin mereka Tahu pemimpin mereka bukanlah daripada orang-orang di luar Islam, bukanlah uh, daripada orang-orang uh, uh, Barat ataupun orang-orang yang menjadi uh, menjadi sebuah uh, sebuah uh, daripada kiblat mereka. Ya tidaklah daripada pemimpin ataupun tujuan mereka para wanita yaitu bukanlah daripada kiblat-kiblat mereka yang ada pada saat ini daripada wanita-wanita barat ataupun dari Amerika ataupun Perancis ataupun Korea ataupun dari manapun juga bukanlah mereka para wanita sebagai pemimpin mereka akan tetapi mereka harus kenal dan tahu pemimpin mereka adalah Sayyidatun Fatimah zahra binti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalaupun ada ucapan, maka ucapanlah. Ucapannya lah yang perlu kita simak. Kalaupun ada akhlak, maka akhlaknya lah yang perlu kita ikuti. Kalaupun ada jalan, maka jalannya, jalan, jalanlah jalannya. Beliaulah yang harus kita tuntuni dan... Tidak ada didikan kecuali didikan daripada Sayyidatuna Fatimah Tuz Zahra yang perlu kita jalani. Dan beliau adalah Sayyidina Fatimah, wanita yang terdidik daripada Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tumbuh dengan didikan dan tarbiyah dari Rasul sallallahu alaihi wasallam dilahirkan dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada usia 35 tahun di saat adanya pembaharuan dalam pembangunan Kaabah di saat Nabi saw dimuliakan dengan membawa hajarul aswad di tempatnya dan juga saat Sayyidina Fatimah Az-Zahra di usia yang 5 tahun maka lahirlah maka uh, diwahyukanlah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Gua Hira yang mana satu-satunya wanita satu-satunya makhluk yang langsung dalam posisi keimanan saat uh, turunnya wahyu dalam Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena tidak perlu Untuk pengucapan daripada keimanan akan hal ini, tapi saat wahyu turun di hadapan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan semua daripada putri-putri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang-orang yang lahir dalam posisi sudah beriman kepada Allah dan Rasulnya karena tidaklah perlu bagi seseorang yang lahir untuk beriman dengan apa yang dibawakan oleh orang tuanya. akan tetapi saat orang tuanya mukmin maka otomatis anaknya pun dalam posisi beriman karena itu tidak termasuk daripada orang yang pertama beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dari putri-putri Nabi sallallahu alaihi wasallam akan karena mereka sudah beriman dengan asal yaitu yaitu dari asalnya itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan tetapi wanita yang pertama beriman yaitu Sayyidatina Khadijatul Kubra di saat Rasul sallallahu alaihi wasallam kembali dari gua gua Hira dan berjumpa dengan keluarganya, berjumpa dengan Sayyidina Khadijah Tul Kubra. Maka disitulah langsung beriman Sayyidina Khadijah Tul Kubra dan dari keluarga Nabi SAW Sayyidina Ali bin Abi Talib dan juga Sayyidina Zaid bin Harithah dan dari keluarga dan dari para sahabat Nabi SAW yang pertama beriman itu Sayyidina Abu Bakar as siddiq Sebelum Nabi berkata dengan para sahabat yang lainnya, pertama kali yang diajak berbicara dan mengenai keimanan ini adalah Sayyidina Abu Bakar as siddiq Dan Sayyidina Abu Bakar as siddiq saat mendengar apa yang dibawa oleh Nabi langsung beriman dengan keimanannya yang begitu sempurna terhadap Nabi SAW Alaihi Wasallam. Maka, uh, maka dengan ini kita mengenal tentang sosok Sayyidina Fatimah Zahra dan insya Allah kita semua ada di bawah naungan Sayyidina Fatimah Zahra, pemimpin daripada seluruh wanita dan pemimpin daripada wanita-wanita di surga. Amin ya rabbal alamin dan kita akan memasuki daripada bulan Rajab yang sekarang kita Alhamdulillah sudah memasuki daripada bulan Rajab Di mana bulan ini adalah bulan pertama kehamilan Sayyidatuna Aminah Yang mana uh, dalam kandungannya terdapat baginda besar Muhammad SAW Dan juga di bulan ini adalah bulan uh, Isra dan Mi'raj Nabi SAW Kemuliaan yang begitu agung yang diberikan oleh Allah terhadap Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan Isra dan Mi'raj hingga berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya uh, kemuliaan yang begitu besar yang telah diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sungguh kemuliaan bagi kita saat kita bisa membahas dan mendengar dan menyimak akan kemuliaan-kemuliaan tersebut dan juga di bulan Rajab ini adalah bulan di saat uh, Nabi Allah Nuh Ya diselamatkan dengan perahunya selama enam bulan sampai masuknya bulan Muharram selesainya daripada banjir yang um, menutupi daripada uh, bumi saat itu dan kita ada di dalam sulbi daripada keturunan Nabi Allah Nuh alaihi salatu wasalam dan kalau bukan kuasa Allah selama enam bulan terombang ambing perahu Nabi Allah Nuh tapi semuanya dalam keselamatan Allah Subhanahu Wa Taala dan kita termasuk daripada keturunan dan pengikut daripada Nabi Allah Nuh dan sampai saat inilah kita bisa mendapatkan kemuliaan dan keagungan tersebut dan semoga Allah Subhanahu wa taala menguatkan keimanan dan kemuliaan kita dan kecintaan kita kepada Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beliau pun menutup daripada tausiahnya dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita mendapatkan hakikat daripada keimanan, agar kita mendapatkan kemuliaan dengan kedekatan dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Usallallahu alaihi wasallam Muhammadin Nabil ummi wa alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin dan beginilah ringkasan yang bisa Al-Fagir ambil daripada tausiah Guru Besar habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Semoga bisa difahami dan bisa bermanfaat untuk kita semua. Amin ya Rabbal Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.